Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ثم جملة الأمل أنك إذا نظرت في دلائل صنع الله عز وجل وأمعنت النظر علمت أن لك مولانا إلها قادرا عالما حيا مريدا سميعا بصيرا. Dhâddhi manossa nèka mon mèkkèr-mèkkèr, sè salindâ mèkkèr-mèkkèr. Mèkkèr bâdhina Allah Ta'ala. Palèng andi'â bâdhina Allah Ta'ala sè èsebbhut nè'mat sarro nèka. Erroh nèka kan ta' onèng jhâ' napa bentuk. Napa potè, napa jhâ'. Nèka palèng andi'. Dhâddhi, mangkè sè bersangkutan ta' onèng jhâ' napa. Sè bersangkutan robâna. Dhâddhi, manossa ghân kèr-mèkkèr erroh ta' dhugghâ, napa polè laèn. Pakana erroh nèka parkara sè bhâghus. Pakana bhâdhân nèka nasè' bhâi. Coma manossa bânnya' ghun pakana bhâdhân nèka sè rassa du-endu. Pakana bhâdhân, ana' sera ora. Mon pakana erroh, kamu jhâ' sobung sè makanè erroh. Anapa makanè? Sabâb carana makanè erroh nèka usaha bâdâ ghuru. Dhâddhi, coba pèkkèr, ghuru rowa min amri Rabbi. Dhâddhi, masalah erroh nèka Allah Ta'ala sè. Coma nèka sèttong katerrangan. Yâ, sè nasè' saalam dhunnya dhâddhi makanan, bâgi erroh rèng sorang ta' dhâddhi kennyang. Masa nèka cè' erroh bânnè kaangghuy kennyang senneng. Kafungsin erroh kaangghuy senneng. Dhâddhi, maka dhârâ saalam dhunnya, pokok senneng. Bânnè kaangghuy kennyang. Mon kaangghuy kennyang kan lekkas tobu. Yâ, sobung tobu kok. Erroh nèka. Coma ta' kèra-kèra, yâ. Dhâddhi, mon sampèyan erroh sè ta' bisa kèra-kèra, kan sampèyan wah, pas andi' kayakinan, sombong sè kobâsa ka Allah Ta'ala. Nèka. Allah Ta'ala onèng. Onèng Allah Ta'ala nèka sabellunna bân samarèna dhâ' padâ. Sè lambâ' bân sè mangkèn pagghun onèng, ta' obâ. Mon manossa sè lambâ' èkaloppaè. Mon sapa sè bhâkal dâteng, cè' napa sè tèko ta' onèng. Sè lagghu' ghulâ bân sampèyan, cè' napa sè tèko ta' onèng. Allah Ta'ala onèng sè lagghu'. Terros-terrossa onèng. Adâ' ca'-oca'an sajuta taon sabellunna pon onèng Allah Ta'ala. وما تدري نفس ماذا تفعل غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت, Allah Ta'ala. Ghulâ bân sampèyan lagghu' cè' napa sè èkalako ta' onèng. Allah Ta'ala onèng kaadâ'. Sabhâligghâ jhâ' bhâkal matè kamma, Allah Ta'ala onèng. Ghulâ bân sampèyan ta' onèng jhâ' matè naghârâ kamma, dhisa kamma. Allah Ta'ala nèka hayyun, odi' sè bâdâ Allah Ta'ala. Coma odi' ta' ngangghuy erroh ghânèka. Muridan sè kasokan Allah Ta'ala. Sè mèyarsa sè ngolatè. Mutakalliman terros adhâbu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala èsocciyaghi dâri saghâlâ-ghâlâ. Mon manossa kan ngangghuy sowara, adhâbu. Nganu sè ngangghuy panèngal. Allah Ta'ala ta' padâ. Saghâlâ-ghâlâ ta' padâ Allah Ta'ala. Ta' ngella' tempat, Allah Ta'ala manossa kan ngella' tempat, bâlâon, bâlâjâna tèngghu manossa. Allah Ta'ala ta' sanèka. Dâremma bhâi. Pokokna ta' padâ sanèka saghâlâ-ghâlâ. Wajib yakin, wajib parcajâ sampèyan. Jhâ' Allah Ta'ala nèka ta' padâ bân ghulâ bân sampèyan. Apa dhâ' katerrangan sè adâ' ka'rowa? Coma terro ta' rèya, tao dhi' neng alam dhunnya. Jhâ' mèkkèr Allah Ta'ala, mèkkèr bâdhina Allah Ta'ala. La tatafakkaru fillah. Jhâ' mèkkèr Allah Ta'ala. Wa tafakkaru fi ala'ihi. Mèkkèr nè'mat Allah Ta'ala. Wa a'dhamu ala'ihi huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng rajâ nè'mat Allah Ta'ala sè tadâ' ka bhumè, khususnya Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kan mèkkèr. Mèkkèr Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enga', hadis Nabi sajân. Nèka praktek kerja, ya. È sèttong hadis dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man kanat himmatuhu fi thalabil ilmi, summiyat fi sanbis sama' nabiyya." Artèna orèng keinginanna tadâ' polè sangat bhuto ka èlmona Allah Ta'ala. Dhâddhi, nèng alam malakut, è attas langngè' sè maksod. Andi' jhâjhuluk nabbhi, orèng sè ongghuwân sennengnga ka èlmo. Rata-rata orèng kan ta' senneng ka èlmo. Oh, ma' la ngajhi molo, ma' la luwung kèya. Dhu, dâ' remma rèng sè ta' senneng. Ta' senneng, tandhâna rèng calaka'. Dhâddhi, sè parlo èpèkkèr odi' nèng alam dhunnya nèka. Sè lalu mèkkèr mukjizat Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bân tandhâ-tandhâna kanabbhiyânna Ghustè Nabbhi. Kajhujhurânna Ghustè Nabbhi. Madâpa' wahyu dâri Allah Ta'ala, madâpa' ka manossa. Ini cara dia. Napa tandhâ-tandhâna kautusanna Ghustè Nabbhi? È budina bâdâ cap, bâdâ cap, stempel. Allahu wahdahu la syarika lah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. È budina tengnga, stempel jalanan. Ika tandhâ jhâ' nubuwwah sè anadhâghi jhâ' kanabbhiyân. Di antara mukjizat Ghustè Nabbhi bânnya'. Bulân bisa èpatoron saparo, saparo è attas. Alam dia. Dhâddhi, sè korang aèng, nyampor aèng, nèng la' negeri Ghustè Nabbhi. Nèka mukjizatnya. Mukjizat nèka pemberian Allah Ta'ala sè ta' bisa tèndhâ manossa. Nèka mukjizat mangka nabbhi. Mangka kakasèna Allah Ta'ala karamat. Ini mukjizat. Contoh-contoh kekaramatan. Di masa nèka Syekh Khalil Bangkalan lambâ'. Sè pakon di naghârâ, èsangka ghâbây pèssè. Khalil Bangkalan. Sè èsangka ghâbây pèssè, bân taon makan haji, rèng haji 20 orèng, yâ, bân taon. Gratis. Bayangkan, bân taon 20 orèng makan haji tanpa ngongkos. Mon mangkèn ka' mèsè nga' ghânèka. Jhâ' 100.000 la èman sadhâjâ. Terima kasih Allah Ta'ala. Lambâ'ân luar biasa. Masih tahu waktu ini, Nèng dâ'wâ èsangka ghâbây pèssè, mangkèn di muka polisi, èokom nè jhâ'. Èokom. Samponna èokom, yâ, nèng disuruh labâng okoman. Kalau ta' bisa kancèng, bukka'. Oh, ibu nèko. Burung sè ngomong. Bânnya' orèng sè cabis ka Kholil. Akhèrra kalangkas. Kholil nemmo tompo'na bâto, di okoman di penjara. Wa' emmas kala' è Kholil. Bâto kan dhâddhi emmas kabbhi. Èrebbu' aslinya polisi. Jadi nèka karamatnya. Bânnya' karamatna kakasèna Allah Ta'ala, nèka. Karamatna Ghustè Nabbhi di antarana ghânèka. Dhâ'ârân sakonè' bisa cokop orèng sadhâjâ. Iyâ, karamat. Tinggal kakorangan aèng, Ghustè Nabbhi astana coba ka bâdâ. Coba ka bâdâ aèng, nyobbhâr aèng, Pak. Nyobbhâr aèng nèng la' negeri ghi. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba' min baini asabi'in nabiyyil muttaba'. Dhâddhi, palèng bhâghussa aèng saalam dhunnya, bahkan nèng sowarghâ. Aèng sowarghâ, jhâ'. Ini lebih bagus, aèng sè nyobbhâr dâri la' negeri Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cokop asal èghâbây wudu sapolo. Nyukur aèng terros lancar. Maksudnya, mukjizatnya. Sakabbhiyânna orèng sè mendekat ka Allah Ta'ala, èpasanèka kabbhi. Èberri' pertolongan khusus bi' Allah Ta'ala. Neng alam dhunnya, neng akhèrat. Ta' bisa èjangkau akal, jhâ' mola pertolongan Allah Ta'ala, kakasèyan Allah Ta'ala. Èpamodah kahidupanna neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Èpaghâmpang odi'. Bânnè pas raya-raya, èpaghâmpang odi'. Ta' rèpot. Jadi, orèng sè iman, Allah Ta'ala siap nolong segala karèpotan. "Wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin," neng Qur'an. Jadi, Allah Ta'ala siap nolong orèng sè iman. Jadi, orèng-orèng sè iman nèka, odi' neng alam dhunnya, ta' masalah kali Pangèran, èpasenneng. Lah nèka parlo tanya'aghi apa, engko' rè apa iman sè ongghuwân apa enjâ', kan sanèka. Tandhâ-tandhâna orèng sè ongghuwân imanna senneng odi'. Mon sè ta' ongghuwân, ghi' salekko, ghi' sanèka bâdâ sarwa. Jadi, mon terro senneng, jhâ' patangghung ibâdâ. Jhâ' ghâbâghâ. Korangè malem nyarè, jhâ' bâkala sè nyaman. Wa ma kana salafus ya'taqidunahu bi anna Allah Ta'ala yura fil akhirah. Dhâddhi, neng alam akhèrat, manossa nèka orèng sè iman nganalè ka Allah Ta'ala. Neng alam dhunnya nèka ta' bisa nganalè. Kita kuat ini neng alam dhunnya. Sè nganalè kakobâsaan Allah Ta'ala sè bânnya' neng alam dhunnya. Panganè langsung. Mon neng akhèrat èpanganè langsung. Lha, sampun acabis ka Allah Ta'ala neng alam akhèrat, langsung sowarghâ jhâ' ghulâ. Seluruh kanè'matan sowarghâ hampa, rabbhi. Ndak artèna, rabbhi. Nèka. Sanèka kèya odi' neng alam dhunnya ampon èpangartè kakobâsaan Allah Ta'ala, seluruh keindahan dhunnya hampa, rabbhi, ndak artèna, rabbhi. Iyâ, mon ta' ngartè, mon ta' nganalè kakobâsaan Allah Ta'ala, sangat berharga dhunnya. Dhâddhi, dhunnya sè sangat berharga nèka orèng sè munafik. Mon karè iman, tadâ' tadâ' kan. Orèng munafik orèng sangat dâlem parhidunganna ka dhunnya. Kan nèka. Orèng iman, kan. Dhâddhi, tanya'aghi sampèyan ka abâ' dhibi' sampèyan. Jhâ' tanya'aghi ka orèng. Engko' rè apa sè ngadâlem parhidunganna ka dhunnya, kan, jhâ', kan, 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 iman ta' ngarèkan ghini. Conto, Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu. È bâkto rabu dhâri Yaman, ollè obâng sè nya'-bânnya'. Tèka pakadâlem Imam Syafi'i, itu kabbhi pakadâ' ojhân. Nèka, orèng sè iman nga' nèka conto. Malarat orèng sè iman, pon ngoca' abâ' sè iman, iman sè ongghuwân sè maksod. Sè bânnya' munafik ini. Cuma gua kepalsuan iman, manossa nèka nga' nèka. Dhâddhi, sabhârâng sè bâdâ è attas bhumè nèka ta' lepas dhâri aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhubâ' èngghi bhâghus èngghi. Coma jhubâ' èpabâdâ bi' Allah Ta'ala kèng pakon jhâ' lakon. Bhâghus èpabâdâ pakon lakon. Nèka. Mon ta' èpabâdâ jhubâ' bân bhâghus kan ta' onèng, kamma sè bhâghus, kamma sè jhubâ'. Kan nèka mon ta' sèttong jhâlân èpabâdâ. Dhâddhi kabellâsân Allah Ta'ala èpabâdâ jhubâ' bân bhâghus, malè onèng sampèyan. Padâ bân sèyang bân malem. Tidak lepas dari Allah Ta'ala, sadhâjâna manossa. Dhâddhi Allah Ta'ala nèka, ka sadhâjâ manossa ta' andi' beban, ta' andi' wajib. Mon ka Allah Ta'ala. Manossa ta' andi' kewajiban sè èparènta Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ta' andi' kewajiban ka manossa kodhu sanèka, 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 bhunten. Sadhâjâ pemberian cuma-cuma dhâri Allah Ta'ala. Èpabhâghus pemberian cuma-cuma dhâri Allah Ta'ala. Lha, manossa nè wajib parcajâ napa sè èdhâbuwâghi Allah, napa sè èdhâbuwâghi Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajib parcajâ manossa nè. Mon ta' parcajâ, sala. Artèna kalowar Islam mon ta' parcajâ. Napa dhâbuna Ghustè Nabbhi sè èkabhârraghi manossa sè wajib parcajâ? Maksodna kaodi'ân neng akhèrat, hasri. Manossa nèka bhâkal èpakompo saalam dhunnya kabbhi nèka alam. Sobung sè katinggal. Kaangghuy narèma buku sè neng alam dhunnya, neng alam mahsyar. Abidhâ neng alam mahsyar nèka 500 taon orèng manjheng kabbhi. Mungkin sè calaka' ngambâng ghi' parlo. Sè ontong ta' ngèdhing, ta' jhâ' sanèka. Padâ neng alam dhunnya. Orèng mon pon rajâ kalèro, bingung odi' neng alam dhunnya. Ta' nyaman. Èberri' dhunnya jhân korang. Èberri' sakè' ngo'-ngo'an ta' bâ'na. Sè rajâ kalèro tanto. Dhâddhi sè èdhâbuwâghi Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam sè wajib parcajâ. Alam mahsyar nè orèng èpakompollaghi saalam dhunnya. Nèka wajib parcajâ. Dhâddhi orèng jhâghâ è kobhur, èpakompollaghi neng alam mahsyar. Sè partama sè jhâghâ è kobhur Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sè partama, orèng rowa buktè sè laèn. Lha, kabâdâ'ân neng alam mahsyar nèka orèng sè bhâkal èghiring ka sowarghâ. Macem-macem neng kèjhâ. Wa adzabil qabri, nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi. Bâdâ sèksa kobhur. Bâdâ nè'mat kobhur. Ya Allah. Nyamè alam barzakh. Alam barzakh nèka alam sè ngandhengngè dhunnya, dhunnya bân akhèrat. Coma orèng bhâkal ngèdhing jhâ' bâdâ sèksa kobhur, sèksa kobhur. Ghun ta' kèra aghâbây sangon pate. Ta' andi' pangaterros sè tèngghi. Kaangghuy ghâbây sangon pate sopo. Sè sèksa nèka bâdâna bân apa? Nèka kobhur. Asè jhâ' sè ngabâdâ orèng kan macanna ca'-oca'an. Kan èkataè bi' macan. Bâdâ ta' bâdâ sarta è alam kobhur, roh bân jasad. Kènè' ka sè sèksa. Sing Allah Ta'ala itu besar. Udah gue sholat, ada sekali. Pun bâdâ. Manossa nèka orèng sholat, pun bâdâ sè tancor, tolang buto, apa? Tancor, kalau jadi bibit, ya, bagi neng akhirat. Wajib parcajâ. Bân partanyaan malaikat Mungkar bân Nakir, sè èaberraghi Ghustè Nabbhi. Wajib parcajâ. Ya, orèng mukmin ètanya'aghi neng alam kubur, Pak. Ètanya'aghi sapa pangèranna, ajâwâb, "Allahu Rabbi," sapa nabbhina, Ghustè Nabbhi, sanèka. Orèng kafir ta' bisa ajâwâb. Otabâ orèng rajâ kalèro, orèng munafik, ètanya'aghi, ya. Tanya, siksa gini. Ya Allah. Ya, kaangghuy salamet dhâri sèksa kobhur nèka sèttong katerrangan. Èpakon maca sorat Tabarok bân malem. Sokko maca sakalèyan. Dhâri 21 sorat Tabarok, bârâmma bân malem. Èka salamet dhâri sèksa kobhur, kan. Nanti jadi keamanan, itu maca di dewan. Dhâddhi sè urus neng kobhur ron karo. Tanya. Pas berarti pengen amal. Yang ada manusia. Kita ikut. Nah, kamu tuh nya salah bân bhender. Itu. Mon terro nèka sampèyan kabân TV salah bân bhender bisa kalkulasi. Ta' osa jhâu-jhâu cara ngalkulasi sampèyan. Mon terro nèka salah bhender sampèyan TV. Ilmu sholat. Ilmu sholat nèka abit sholat kan 5 mennit. 5 mennit nèka, Cak. Bânnya'an 300 detik. 5 mennit 300 detik bânnya'an. Yâ, sampèyan bisa kalkulasi. Sanapa detik sampèyan sè sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih dâlem sholat? Sanapa detik sè ta' sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih dâlem sholat? Sè onènga sampèyan ghânèka, mon terro onènga sala bhender. Mon bânnya'an ta' sambung, berarti bânnya'an sala, nodhi. Ghânèka kalkulasi nèka sampèyan. Setiap asholat urus. Sabâb dhâbuna Ghustè Nabbhi, è dâlem sèttong hadis, mon sholatta bhender, bhender sadhâjâna. Mon sholatta ta' bhender, noro' ta' bhender sadhâjâna. Dhâddhi fungsi pang-pangan aghâma nèka sholat. As-sholatu imaduddin. Pang-pangan aghâma nèka sholat. Ghânèka urus bi' sampèyan, jhâ' èmong sabârâng. Setiap kan lèma kalè saarè samalem asholat, urus dhibi', tanya'aghi. Engko' bârâmpa detik asambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih, bârâmpa detik sè ta' asambung. Seumpama sè sambung 100 detik, 100 detik ta' asambung. Calaka' urusan nèka, terros saor rowa. Usaha sè sambungnga. Dâ' remma can usaha sè sambungnga. Bisa nya'-bânnya' nyarè nodhi' neng alam dhunnya nèka. Jhâ' bu-ambu maos salawat ka Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sèyang bân malem, jhâ' kennal bâkto. Jhâ' sèngka' nyarèna ghi' bâri'. Sanèka, jhâ'. Jhâ' bu-ambu nyo'on syafaat, jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan. Sanèka. Sè manossa sobung sè ngalkolasi ghânèka sobung, pèngèn abâ' jhâ' ghun, madârâmma. Sè ma' ngonèng jhâ' abâ' ta' neng praktèkaghi, ta' neng semma' ka majelis ilmu. Ka sapa ngajhi ta' kema'-kema'. Kita ngèdhing berkat. Rèpotè pangaterrona abâ' sè jhâng-lanjhâng sampè' ta' bhender bâjâ. Dalam dhâddhi sè sambung ilmu sholat. Kan rèkan ghighir. Dhâddhi, pon marè sholat depan bhender, pas kèr-mèkkèr lakon alim. Mèkkèr-mèkkèr. Kèr-mèkkèr, sè kalakon apa bhender, apa sala. Lah, mon bhender sadhâjâna, sampèyan sholat bhender. Salat bhender, pasan bhender, reng-sabârâng bhender. Baru sampèyan ollè predikat, ollè penghargaan, èako ommatta Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè bânnya' ngako ommat kan kalakon ta' temorong sakalè. Dhâddhi ommat nèka bâdâ ommat ijabah, ommat ghairu ijabah. Ommat ghairu ijabah ngako ommat Ghustè Nabbhi, bâjâ ngatè' temorong sakalè. Nyamana ommat ghairu ijabah nyamana. Ta' nyambhâdhân. Ommat ijabah nèka bhender sholat. Sè bhender sholat atobhât ghâllu. Torè jâ kajâ. Usaha sholat sè bhender. Jhâ' nya'-bânnya' nyarè. Mongghuwân maos shalawat. Malè ta' calaka' nyarè. Dhâddhi, kamoljâ'ân sè lebbi tèngghi, sè lebbi agung, ya, karana èbâgi ka orèng sè bhender sholat. Dhâddhi, mon pon bâjângnga bhender nèka, berarti perjalanan pendekatan proses kerohanian mulai samporna sampèyan, mon bâjângnga pon bhender. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, bâjângnga nyalana dhâng sabârâng. Kodhu jâ-kajâ ghânèka alako, alatè, kan sanèka. Dhâddhi, rèpotta orèng odi' saalam dhunnya mayoritas rata-rata, sampè' ta' onèng jârèya ibâdâ. Buktè jâ' ta' onèng jârèya ibâdâ, kamma bâdâ orèng giyat ibâdâ. Ma' ta' giyat ibâdâ, gara-gara ta' nemmo sennengnga ibâdâ, kan sanèka. Mon jâ' nemmo sennengnga ibâdâ, ta' kèra nakal orèng sè ra. Ghi' ma' nemmo sennengnga ibâdâ, jârèya ta' entar ka pangajiyân. Ta' noro' atoran sè pon èdhâbuwâghi Allah Ta'ala ka Ghustè Nabbhi, carana bhâktè ta' noro' ghânèka. Tinggal abâjâng. Èmaksod ghânèka. Jârèya pangabdiyân ta' onèng. Ètorè jâ' kasengka. Jâ' nya'-bânnya' nyarè. Pas sampè' ngartè ka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Emban ibâdâ jâ' kala' ya-nyèya. Jâ' kala' ghâbâghâ. Sampè' sèngko' nyèlènè èlmo yakin ka bâ'na, dhâbuna Allah Ta'ala. Èlmo yakin nèka nganalè kaodi'ân sè akhèrat. Bânnè ca'an, bânnè ollè mèmpè, èrassa'aghi ka sampèyan kaodi'ân akhèrat. Nèka nyamana èlmo yakin nyamana. Bânnè ca'an. Mon ta' ibâdâ sè ongghuwân ta' bisa sèra bhâi. Coba jâ kajâ. Ta' osa bi-kambi. Sabulân bhâi. Ngala' sabulân bhâi molaè, molaè ngartè sampèyan. Jâ kajâ sabulân jâ nya'-bânnya' nyarè terros bâca shalawat. Atau dulu bi' bâ' jhâlân. Masalah urusan yang kalanceng, ini dalam sini. Ta' ghellem, ta' andi' pendirian sè kuat. Jadi, sè apa, mon ta' sèlènè èlmo yakin ya Allah Ta'ala, ta' bhâkal andi' pendirian sè kuat. Ro'-noro' bhâbâng jâ' Madhurâ. Ta' andi' pendirian sè kuat. العقب الثاني وإن كنت، والله أعلم. رب فاجعل مجتمعنا وقنا ما قد سألنا من عطاياك.